Nirutse. Yasohoka moga. Agahanga ki. Sokwe. Nirutse. Aho tugutana. Ndaguhaye. Byashinzwe sokwe. Sokwe. Nirutse. Nasode gusezera kera ndugura shanyuka. Wayabwiye. Sokwe. Nirutse. Ndotabiko rutamye kuri doro. Ndaguhaye. Murongo w'intoki bari kari rugera. Kosi kabungera. Sokwe. Nirutse. Karaba senyeke. Ndaguhaye. Akayine kari sekundira. Sokwe. Nirutse. Nitwo mbona. Tuvuga kumenga. Sokwe. Nirutse. Uwakuraba. Ningenzo. Sokwe. Vuga ngo Kaminani. uyo ko atavuga ngo tabyazi byinshi. Ora mutama sote neza tuka. Ndaguhaye. Era ngutwonone. Sokwe. Nirutse. Ikintu kiri mu kaminani. Ndaguhaye. Kivumbi. Sokwe. Sokwe. Nirutse. Sokwe. Nyoko yambaye ibiheko byinshi ngiraroka. Ndaguhaye. Sokwe. Nirutse. Karadiliti. Kana kajiwabo. Sokwe. Nirutse. Tisho gisaka. Sokwe. Ndaguhaye. Sokwe. Bravo. Wenye. Gasora wone. Sokwe. Nirutse. Ndagufise tawo. Ndaguhaye. Ubugeri bwa sona nyoko. Wego. Sokwe. Nirutse. Igi. Sokwe. Nirutse. Munyura gihugu. Ndaguhaye. Ibarabara. Sokwe. Nirutse. Nirutse. Abona. Sokwe. Sokwe kanana. Sokwe. Miruzi. Mbonye umumera ku mbuga. Ikendiki ndaguhaye. Sokwe. Awe pari byerapo. Ima. Ndaguhaye. Omera ku mbuga. Sokwe. Nyegera abana byo turateye. Ndaguhaye. Omera mu ngasi. Gasi. Sokwe. Nirutse. Ndaguhaye. Nazo gusokoranya. Uzimigani nanjye zisoko. Watubwira igitito kimwe twese duranye. Ibisokoranya babyitwuze. Uwa mbere ndagenda hamwe. Muri sepeti. Okay, rero nkuko abari kwadukurikirana iganiro cyacu kirangiriye ngaha kuri munsi tukaba tuzosura gukora iganiro kindi kubijyanye n'imico kama ikiganiro kijyanye n'intuve mu bisi dufata umwanya Mwiza. tugendera abasokuru nk'aba ayo murabona ko afite imyaka mike ariko bose 45 ariko ubuhanga mbona ari bwinshi sinzi ko ari ubukene bwa cyane kuko umuntu yakenye cyane arasaza nibyo cyane ni Kubera ivyiyumviro bicaye mu bana byinshi mu buzima. Iyo umuntu afise ibibazo byinshi n'ubuhanza burihuta ku muntu kubera ibibazo bafise yiyumvira ateco ntibuca na hirya y'ejo ntibuca. Urabona ubu buzima turi mu iki gihugu, iyo umuntu ibibazo bimubanye byinshi ni ingufu nyinshi imvi zimuza ko n'umuhanzi kubera ajya mu byiyumviro byinshi, ariko ikintu gikomeye hirya no hino imbere n'inyuma no gusenga Imana. kuko amaye gusenga uhanura iki abantu bariko baratutira imico n'akaranga by'igihugu gace usanga ntibagishoboye kuyagira abana babo imigani. Iyo migani woyibwira abana bawe
iyi migani ndayiyaga mu birere bitandukanye mu bagenzi mu bari butandukanye hirya no hino umuntu araha na hariya kuko imigani ishobora kwigisha uyu n'uriya umwe wese akabiha intumbero abona aravye ingene abayeho mu rugo no mu kazi. None hari umugani wavuze ngo nyamona amabere ya nyina yirabura gute sikavuka neza. Akana k'umukene kirabura nyina ataroga. Ni ukuvuga yuko habaye ingorane uwo mwana w'umukene bisigura ko izo ngorane ziguma zimuvako igiti coroshe bakimarisha inzara. Umuzinga wo ku nzira bahakura barya. Urumva umuntu iyo amaze kuja mu bibazo nta shami rishobora kwama ritari ku giti. Uwo ari we wese avuga ivyo agomba kuwo muntu kuko uwo muntu ibibazo vyabaye nabi. Rien n'arrive sans cause sauf la pauvreté. Ubukene nibwo buntu ugwa ku muntu nk'amama y'imbura.